Подсольник стоять, чё ещё, Санге? Иса любитель вордован. Градус мос, передавай. Почти массаьрга боху сан 7,62 шу, патронаш сийсара дуьйна тӀом беш, кхачийна. Эла, бакъдерг, по 20 мила бомбас, по 20. Вай ницкъ кхоччург давай, сразу гӀовшах тоха, цхьацца рожок лай. Чуьра патронаш дуй, делчарна йоцу бераш шина цигахь накъосталла. Делла яц, вай ваьш дахчий, цаьрга дӀаделла байчий дев дац. Цундела дӀало, дӀаделла. 5,45, хӀорш ма, хӀорш вай, 7,62. ДӀаделла? Доги кхидоч ава иш хилира напоследок. Йоккхача Лейбин, да, цхьа вогӀур вон заправка, алара, мича хӀокху хир вио? Лейбин тут и тулшани. Давай. Ту миш ма ваха? ХӀо метти вай сизит итёх метки. Итсе бу иш кӀела хожна аш. Цига снимать я. Ӏарлойлур Муслим боху вара иза. ХӀинца лазийна Гуьмсера хьавалуш настарх чекхъяьлла. Мича вахара патармаш схьаоьцуш? Хьада, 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 хьада. Эле, вайн доьзал лазийна. Эле, вайн доьзал. Маршалла. Ой, шу мича дерда? Тхо дохуш шу хьокха. Кху диъ ду кху диъ. Кху диъ ду? Кху диъ ду кху диъ. Мамад гайгири. Мамад хьан вохуш дина гина. Мо варти. Дела, та виден, та план йоккхуш вари, эсна ябаш бари. Сен тӀе туху. О, дина, тӀе туху бохуш вари, ю. Хош хьайн вал ю. Ю, кхуз гуьмсе положение юлу. Ва верес алар о, ю. Хьалвана бари. Хьалвала, цун гаман зирс. Селан вадехь ноху цар мичту. Петька вахьан ца яхна хаяхьан. Дела. Ой, ян, шу цхьаьна ду кхуза? О, вине, вине. Зяуди цига варити хаяхьан. Ву. Зяуди ву. Так, Муса и бригада сия яхна Марзамах. Марзамах ка бу иш. Хьала мила мила. Ала поста да яхна уже. Такой итта боевик вар висен иш распределить динех Мамац. Там Белатар вахь ванош. Белатар вахь ца багана? Барик да я зур. Муса да вала. Иста дело? Юха бежнаш ду, дӀа и до долийна. Да, эн кхаллой бара. Бар? Бар.